Nk'uko bivugwa na François Bareke Bavuge, ajejwe ubuhinga ku nsamirizi Magara Times FM, ngo iciyumviro co gushinga iyo nsamirizi caje kubera muri ako karere ayandi maradiyo atumvikana vyoroshe. Ishirahamwe ryashinze iyo nsamirizi rikaba ryabikoze kugira ryegereze abenegihugu amakuru avugwa hirya no hino. Iki cyumviro cyo gushinga iradiyo yegereye abenegihugu, na cyane cyane muri komine, cyavuye ku mu fondateur wa fondation. Ni Fondation Sengiyumva Global Business, ni Sengiyumva Global Foundation, NGD. Hanyuma iyo fondation rero imaze kujaho, yari ifise icyo twita département. Muri département rero hariho département ya média, hakabaho département ya sport n'izindi département nyine zisanzwe zirimwo. Mugabo rero kugira ngo iyo ya média ishingwe, nuko hariho ahanini amakuru y'inkino yagomba kuza aracaho. Abantu cyane cyane bo muri no komine bamanza gusumbukira baja kurondeza hirya no hino. Mugaca avuga ati: "Ko nsanzwe mfise no fondation kandi ikaba ifise n'iyi partie ya média, reka nshiraho radio communautaire gutyo imanze yoroshe mu bijanye n'ibiganiro vy'umupira." Nico gituma no mu biganiro dufise hano, ikiganiro c'umupira cyo gifise umwanya muniniya, gifise amasaha menshi mu ndwi. Hanyuma ikindi cyatumye ayishiraho ni kugira ngo rero murabona ko hano hantu turi ni ahantu iradiyo nkuru y'igihugu ntishobora kumvikana, n'izindi radiyo ntizishobora kumvikana facilement. Mugaca avuga ati: "Rero abazoba begereye muri hano iwacu barashobora gukurikirana amakuru bayakuye kuri ino radiyo yacu." Warongoye ubuhinga ku nsamirizi Magara Times FM avuga ko bafise intambamyi z'umuyagankuba uguma ucika muri ako karere. Ni intambamyi z'umuyagankuba. Aha anye turafise ikibazo c'umuyagankuba kabisa. Umuyagankuba hari igihe ucika, nko ngaha muri Magara rero hoho uracika, urashobora kumara nk'umunsi, iminsi 2, indwi utabonetse. Rero bice bikutana n'iki gihe c'imvura. Turakoresha ubuhinga bw'izuba, muga turi mu gihe c'imvura rero, kugira ngo ushobore kuronka umuriro uza kwa alimenta émetteur, wa alimente na mamashine, wa alimente ama climatiseur, ama ventilateur na éclairage, urumva ko ukoresheje umuriro mwinshi cyane. Ngo nubwo biri uko, insamirizi Magara Times irafise imigambi itari mike muri kazoza ka hafi n'aka kure. Nuko tugomba rero ko dushiraho umugambi wo kuvuga amakuru n'ibiganiro vyegereye cyane abenegihugu, nubwo umwenegihugu yoba ari muri komine yindi atari iyiwacu ya Bugarama, mugavuga ati: "Muri Bugarama ibintu biri birakorerwayo ni ibi." Mukamenya ko iyo nsamirizi yatanguye gusamirana mu mwaka wa 2019, ikaba yumvikana mu gice kitari gito c'intara ya Rumonge.